Zani, zani majita, zani. Yabo thina majita, noba sekuthwani sizithandela nje udlala. Amantombi siwayohoyanga, sinawo nexesha lawo. Sidlaleni thina xa sizithandela nje udlala thina majita. Seva ibhola nje. Hayi bo mjita ugqiba thini? Hayi bo mjita ugqiba thini kanti nyhani? Hayi bo. Ndomithetha inyani umdlisile umjita wethu akasekho ramndini ever since wadibana nawe. Hayi bo ndomithetha inyani umdlisile umjita wethu akasekho ramndini ever since wadibana nawe. Hayi bo wakhuluma njani sikhuluma ingabudlisiwe ephela thina siyodlala nini ephela siyodlala nini. Ekuseka nitsho brazi kahle kahle nifunani enifunani kanitsho nifunani nisuka le niza apha nizosicukela nodala ndihambe nani thethani nifunani khozana ncoko nani kanti intoni simoko ngana niboni niphethe ingane nanakhohlwa yilabo bhayizane let me take you out sithi shwi siyodla impolo man sekube simamelelwa mbolo man. What's up? It's Mr. Zooks Figlan. Enkosi ngobukela. Ndiyakuthemba ulikile, wasubscribe futhi. And namhlanje guys, I'm bringing you this. This is Being, you know, it's a brand yam, Real Khumalo, nentwana encinci yasendlini who created this thing because yo, that boy was too young when he made this thing. And yeah, it's wonderful, it's amazing, it's being awesome, being brave, being kind, being yonke nje into ofuna uba yiyo, being yourself, yabo guys. You can order the t-shirt now and be you. Uziphilele.